Дагәылҵит, дахылҵит ашәышықәсқәа рҳақ. Аԥсны ԥшӡа дахыҩхеит аҭынчра иазыргылаз акәаԥ, Аполлон Шьынқәба. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, шәхаҵкы! Иахьатәи арыцхә, март 4, крызҵазкуа рыцхәуп иҿыцӡоу ҳара ҳҭоурых аҿы. Иахьа 10 шықәса ҵуеит Аԥсны Ареспублика раԥхьатәи ахада, ҳаамҭазтәи аҳәынҭқарра ашьақәгылара ауасхыр шьҭазҵаз Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Иԥсҭазаареи игәабзиареи, аԥеиԥш бзиа змаз иҵарамҩеи иԥсадгьыли нахҭынҵаны, ари адгьыл ааныжьны, жәҩан ахь дымҩахыҵижьҭеи. Ишәыдаагалоит зылахь еиқәу, аха агәадура зцу ари амш иазкны, Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара аҳәынҭқарратә музеи еиҿнакааз ацәыргақәҵа. Ацәыргақәҵа «10 шықәса Владислав ида» аартуп иахьа инаркны, март мза 20-нӡа, иааиуа зегьы ҳашәзыԥшуп. Владислав Григори-иԥа Арӡынба, Аԥсны аԥсуа ҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы, зхы-зыԥсы ҳауаажәлар рзыҳәан иамеигӡаз, егьараанда ҳгәалашәаргьы, егьа ус изаҳкыргьы имыцхәны исыԥхьаӡаӡом. Иахьатәи амш иақәыршәаны ари ацәыргақәҵа иаҟаҵо, сыхәҭаахь даара ҳаҭыр ақәсҵоит, ииашаны иҟарҵеит, сахьахәаԥшуа, даара аинтерес аҵаны исыԥхьаӡоит. Иԥсаҭа бзиаха, аџьанаҭ гылан Анцәа ииҭаат, ихы зқәиҵаз ҳус ԥхьаҟа аизҳара Анцәа ииҭаат. Иахьатәи ацәыргақәҵа еиҭах иҿыцҳараӡа иаҳзаанартит агәалашәара. Владислав игәалашәара, Владислав дызхагылаз ҳаруаа ргәалашәара. Убасҟантәи аамҭа иахьа игәхьааҳго ҳаҟоуп, аха убри аамҭа знык, даҽазнык иаҳбарума ҳәа, иаҳбарыма ҳәа абас ҳгәы ҳазҵаауа, ҳхы ҳазҵаауа, азҵаара ҳхы иаҳзықәҳаргыло абри аҿы ҳнеины ҳауп. Владислав Григори-иԥа Арӡынба сара аибашьра ҟалаанӡа уиаҟара дсыздырӡомызт. Абри аибашьра алагара шықәсык загази, убри инаркны, нас иԥсы ахьынӡаҭаз, даҳхагылаҵәҟьан, аиаша уҳәозар. Аибашьра ианалага, ҳаԥхьа дгылан иҿанынеиха, ажәлар зегьы ишьҭалан иҿынеихеит. Убри ииуа аԥыза Анцәа ҳиҳәалароуп иахьагьы уаҵәгьы, Анцәа дҳаиҭааит ҳәа. Аԥсны ахақәиҭразы ақәԥара аетапқәа зегьы абри убартә иоуп. Избанзар, зегьы-зегьы иара дрыдҳәалоуп. Иара ҳаԥсуа хақәиҭреи ҳаԥсуа хьыԥшымреи ридеолог, рышьаҭаркҩы иоуп. Абри ҳақәԥара аидеологиа зегьы иара ихы-иҿы ианызбаалоит. Абарҭ афотоҭыхымҭақәа рыла иубартә иҟоуп шаҟаџьара аполитикаҿы, адипломатиаҿы, аполитикатә қәԥараҿы шаҟа џьара, шаҟа уадаҩра ихигахьаз абри ахаҵа. Аха џьара гәкаҳарак ҟаимҵеит, џьара хьаҵрак ҟаимҵеит, иахьа иҳамоу ахақәиҭраҿы ҳааигеит. Ари еиҳау акгьы ҳамаӡам, ари ҭоурых дуӡӡоуп. Асахьақәа рцәыргақәҵа, ҳәарада, ари ианыԥшуеит Владислав Григори-иԥа инысымҩа зегьы. Аԥсны аибашьра ҟалаанӡатәи ахҭысқәа, аибашьраантәи ахҭысқәа, аибашьра ашьҭахьтәи иуадаҩыз ашықәсқәа, абарҭқәа зегьы даҽазнык иугәалашәоит, даҽазнык иуныруеит. Аамҭакала иҟоуп узеигәырӷьо, иҟоуп улахь еиқәызҵо, иҟоуп ҳаԥхьаҟа агәыӷра бзиақәа узҭо, ҳаԥсадгьыли ҳажәлари рԥеиԥш уаназхәыцуа, ауасхыр шьҭаҵоуп аԥсуа ҳәынҭқарра. Ари еиҳау иарбану ҳажәлар рзы? Ҳәарада, аԥхьаҟагьы дарбанзаалакгьы сгәы иаанагоит, азин имоуп ҳәа агәыӷра, агәыӷра ахаангьы иӡӡом, аамҭа бзиа ҟалоит ҳажәлар рзы, ҳҳәынҭқарразы, избан акәзар, Владислав Григори-иԥа ажәлар драԥызаны иаҳзааигаз ахақәиҭра, ахьыԥшымра, ари зегьы ҳаԥхьаҟа агәыӷра бзиақәа узҭо хҭысны иҟоуп аринахысгьы.